Kenapa ya? Laut itu selalu terasa tidak aman. Kita sudah menjelajahi dunia, tapi lautan masih lebih dari 90% belum diketahui. Gelap, dingin, dan penuh suara yang tidak bisa dijelaskan. Beberapa peneliti pernah mengirim alat ke kedalaman laut. Dan anehnya, mereka menangkap sinyal yang tidak seharusnya ada. Seperti ada sesuatu yang bergerak mengikuti kapal dari bawah. Dan yang lebih aneh lagi, radio di kapal pernah menangkap suara What the fuck is that yang noise, bukan bro? bahasa manusia. What is that noise?